mtandaoni leo. Tunapeana kozi ya Computer Studies katika Basic IC3, Advanced IC3 na Computer Technician, ambapo utapata mafunzo ya kutengeneza, kutatua matatizo na ujuzi wa kitaalamu wa kompyuta. Tunapeana kozi ya Graphics Design katika Motion Graphics na Still Graphics. Badilisha ubunifu wako kuwa taaluma ya kulipwa. Tunajivunia kuwa na kompyuta nyingi za kisasa, kuhakikisha kila mwanafunzi anahudumiwa kikamilifu na kwa kuridhisha. Korista Training College ipo Suneka Town, Asumbi Junction. Tawi letu lingine liko Homa Bay, Sophia Estate. January intake inaendelea. Usikose nafasi ya kujiunga na kizazi cha kidijitali. Piga simu sasa 0707185119. Korista Training College, the heart of the digital world. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje Tiger Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli mienzi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimenyeka je Christmas amonogo chingira kumwako muya iliwego kine mirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Emagorova engio mwanchumu oligereria ejumatano ya bene nindo no kwegenanga ejumatano yago nigo yabeire entoero rukigima kurubwakete goikabono ekero charagire chinsa ibere chitariki 21 ekero tu yariganirwe ikiranu elio tokomanye ekeunga chinsa ibere unabeire kagwateka koru chinsemo au ime amana isiko yorogonguru wagusi isaranso ko mwanchumu oligereria elio nko yaretere eyemo aseyemo munatwabere toko yasangireria meza ito ya mangana maya niko tukubatanira Wilson Makori kurugalia sensemo yebimanyererio na ncheni gonkoro kwa Ruth Kemunto. Mwanchumu rigereria ekeunga chinsa ibere nigo toguchaka na roboti rwogoichania ase ekero charage chinsa 11 chimaragoba yeritukuria lero ase stage ya Kisii angene kona ase chigali cha Maliboro ochikobangira nigo mwana moke ekingwerere abakagotoka gakwete ase chinsemecho nabo igo kabo iye bitamba kale erebieka abonchuria abo bagokorera obonchuri bwabo ase chinsemecho nigo barokia okogekchwa kwabo kubwatikana negekorekyo ase bono baburia nga muntu ki obaga koibora omwana na kumureta na kumuruta asayo ase bono baburirie onde bwensi oikeranie gekorekyo anyare koba kagwesokia na boigo anyare koba gakwemukirwa egetambukiro muri kito Wycliffe Tyson Manyara na bakagwikirana ase chinsemecho na nigo agotuchakiria ekeunga chinsa ibere nigo yabo gwichania konene ase abaonjuriria na bali abakobera ase stage ya Kisii konyora omwana ekengwerere kaboire buyana gotigwa asayo gakwete korengana na barabo omwana oyo ekengwerere nigo bateba buna nigo aiboro alitukuria lero na korendete bamanyeti oyo morenta na kumutiga asayo abantu bayikirega nachi kubona njikiyaba omungu noyo monte byaya omwana arobekirega iga okwete tumchebye kwa mwenye namotubura nanyoro umwana oyo niga kwete omonye no umwana akoro otubura twati kuburi omonye no umwana nimo abantu barengere itobori ekera mwanyoro umwana oyo umaye to monyene
kero omonto akoragana ntomaeti omonyene maine nateneza nanyora abantu baikirega bate omwana arobeki musago okwete eyetari biya bono mugaso igoro abantu barensa ndoche ngamba manyete mwana takobi mugaso igoro gakwete ne barekere pisi ne biasar birensa ekegrino bokora tiga bakwane ke maino tenere ko beransa onde bianzi oroche omonto ring motoga ngakwane ke maene tieto kikerie ngentenga bagekane pi tokure kagikerie ene sitinye gitari cyaita abantu baba discharge diri tukoria rero na bakubatia record barona nyo manyana omwana yaratoke noena majukumu akonyire ubwo omwana konyo omonto omotigere ko bwago tuguta noena kono tugutoro igoro ruwa na ndo akonyora mwana na linde nonde bwesi pina no mosata ko kwabekiro boli to mokungu bofuatirie tiga ko banga o tigere to mokungu oyima ko namna yamo baba rambu ya tugutaga kikerie genteki ko bosongo umwana oyo garenge bweri tuko nande tara ianza chinde njira endare tware tobasaba motokonye birengereria amate aba mware ngenza karo mwana abe kunsa mware ko tokonye birengereria tende ondega ko be kunsa mwata ba mwana ngwe chokora abo ibara babe kansa o mwana ebe mo kaba imo babe kansa o motore nomo obe ko tiko mwana sa uze ese kyo mondo ongeta mamini uzari rietaria jane tiote hotel kaibo karo mondo kurku Rwanda kuchiaria kuchikaro kana miaka ya kwanda sana wangu etrocha oma kuna akura ekero mondo akimo kobe ko mwana sa bari bare ngeza ko nzikobi na mbamoro chimoto ikwanyere ngai bare abanyanyimbo kurege seni kia Kisii Central nigo baikirana asobwango na koyorusia omwana oyo asayo kulipotera Gatembe nje Wycliffe Tyson Manyara. Mwancho murigereria oroboti rwogwicheni kigima asomonta kobuguri omwana emitinyi kianda omoibora na komutiga gochiabo kurende ntore no kwegena nga ogotukimbo korekane bwime eritoene kinga ningo obeteka gokora ege korekyo togo tigana nayo na gusuka bosyo litkurigoro nigo mujumbe ebwe bunge ya Kitutu Chache South omusike Anthony Kibagendi abeteka kubeko byara amana abanyanyimbo bobotuki ba DCI asomucho munene Nairobi asokobeko byaro ku litkuria lero nigo kwanekiwa kubwateranirwa amonege kore ase abete gakumusagana omusacho yomo ase omubuganio yomo ime yomochobo songo. Honorable Anthony Kibagendi, member for the Kitutu Chache South, after a dramatic night. We have seen abuse of power by the state. Mheshimiwa was arrested by a contingent of 6 vehicles, enough vehicles to take relief food to people who are suffering in very many parts of the country. Taken around in Nairobi, driven to Kisii, driven to Nyamira, and finally he spent his night at Keroka police station. Just the way the repressive regime of President Moi used to behave. We expected Mheshimiwa to be charged in Kisii courts, but again we woke up to more drama. We were told Mheshimiwa was rushed to Narok because the state was doing what we call forum shopping. They thought that if they come to Narok, they will be able to influence the court. But we are happy to announce that the judiciary has demonstrated that it is independent and that it will not bend to the whims of the state. And we want to thank the Honorable Magistrate who has ordered that Mheshimiwa be released on a cash bail.
Mwanchumu ligiriria okubwatu kukwaye omujumbo y'okitutu Chache South omusike Anthony Kibagende abulituku ligoro asaba kagwikibwa ase ekigambiro kia Narok lituku lia lero na gosomerwa amamocho atatu na kubwatukwa ase cash bill yechiringi chiribu emia eyemo ekyo elio ase abagakubwatukwa kurinde ekero tutigarete ase oroboti oruo ababwatani bomujumbo yo Anthony Kibagendi nigo besokia na kumwigerera abulituku lia lero magega yere kubekubera abulituku ligoro chingaki abagakwigulirwa magega yokurwa cash bill yechiringi chiribu emia yemo ase batara gwika ase obugatagati bw'omuchi obusungu ase baba gukwanira siasa chorogongo rwagusi na goteba buna nigo okubwata kwaye igoro nigo okubwata kwaye omusike Anthony Kibagendi kubwatiranite amona siasa Dipon Asanya noroboti oruo. Maiga y'omujumbe okitutu Chache South Mheshimiwa Anthony Kibagendi goikiwa bosiwe kigambiro kia Narok na gosomerwa amamocho atatu ayo amwirire kurikerwa ekashibiri chiringi chiribu emia yemo. Nigo erombe y'ababwatani baye besokeme y'omuchi obosongo na kumwegerera nabo igo komochia abarayanene korwa gusi. Kama viongozi wa upinzani hatutauogopa hata siku moja tukiona sisi tunanyanyaswa. Hii vile kijana wetu amenyanyaswa Mheshimiwa Anthony Kibagendi inaonyesha serikali imeogopa, kwa sababu wanajua mtu wetu Mheshimiwa Fred Matiang'i yeye ndio atakuwa president wa Kenya na Matiang'i no kubwata chikura sobonge no kuorokia bomo mwaorokiri onde mwezi usiga mupinga Matiang'i ngakiarokora harambe kecho maega y'omujumbe Kibagendi kubwatokwa nerebo igoniga ikirana asomochi obosongo nabo igo kubereneria mbuya mono bari bagenderete koma okoboko asogotene na monere ntendete kubateriga abantu baminto dakimbuya mono naende mbuya mono asa masabo mwambekerete banyabantu abe bambwatete bune terrorist bakambwata Nairobi tigari sita tigamblock bakambwata bakangonchokana Nairobi DCI headquarters bakangira Mudaiga bakangira Gosengai ase bunankarante tegarime nabonyi gwete murukomeni akonya goteya basigari abwo buna Murusi abu moira Murusi abu bakandeta bakangira paka Nyamira bagaontoka bakangira Keroka rekere twabwa nkondeta bare koti bosongo twanyora naenda bakongira gotinaru abantu abambobo eti komenta na yuniga kwanera siasa chiagusi na boigo iganga ya Dr. Fredo Kingo Matiang'i asobo cholio bonene bulibosio. Tuko kitu kimoja kama ugali ya wimbi. Na muliona vitu tulifanya Nyamira. Muliona vitu tulifanya Nyamira. Hivyo wembe ni ule u. Kuripoteria igataseni kia gatembe kuriga sobo katakati bw'omuchi obosongo. Elitera na igonkoro kwa Dipon Asanya. Mwanchumu ligeriria ekero totigarete ase omujumbo yo maiga yere kubikubyara abulituku ligoro na boigo kuigurerwa omubaso bwelituku lia lero nigo ababwatani baikiama gia UPA meye county ya Nyamira bakorabonera mu chief coordinator John Muriasi babere bakugikiria okubwatuko na goteba buna nigo okubwatiraniri amona siasa ukwana nigetaseni kia getembe boigo ekero ekiamekyo kigenderete kubalikia ababwatani abaya nigo boigo bagendereire kubolia omugusi anyare kubakago chamo na gukwana neryo gerimo wetera ase okumusira Dr. Fred Matiang'i ase ganga yaye yokurigia ekerugo ky'oburayi bwense ase omwaka bwekiri 2025 nonye nabo nigo ababwatani abo barorekanire kuba sieme biara abarayi bonsi bali bagendete kuba mamincha ya Dr. Fred Matiang'i na kubulia basaye boigo banyare kuba bakwerikia buna abakichikura. Asa Marieta Chief Coordinator Nyamira County John Nyamboga Murias igente getanga niko condemn ngento twaro chigesta dia soyo kubwatu akoyo minto Kibagendi
esauri tu bakoreta mang'ana maya ase Nyamira County konyora ebirogo bibiri bitatu. Embarrassment twaroche igoro ya serikali ya Ruto, tunakemea washindwe katika jina la Yesu Kristo, washindwe kabisa. Yangu akira mahakama ya ito ya Narok ekera iru kotini yabachigo soma mastaka banyar mastaka tayo bamusubora ntoko tebya mahakama ya ngambi ya mono yekera basoma mastaka banyar mastaka tayo ande agwanta ko gambi wekina igona bwatokwa bori abana batarabwate ibande toko batebi babwate ibande ekara babwatire ibande bakechukura batage tichukura none asinanyore nonyori osometa nariku onye tabwatie ekebande nakie inchi niritangani bono tukurwa tuchikuikaransa tukwane tubarange tubasemi babwate ibande tochamo twakera matiangi chikura chembura resima makirwa kurweke ombekia nyamwetireko widosi abana ba minto baria bakona gweta chinsemo na into abagusitiga tobeamo egera abagusiekera twabeira amo na titoyanyare ekero geki gitu ndo baise gotiga ng'aya totige ekero geki kegenda isiko na ende muna twagachandeka iga none abarayi bari baitumutanga ini murayi toro mukuna kubwati siesi mukubwati gocha inchu atubwatira ne twensi na into abangi na bono twe sibete abangi na igo tore motwe totagete ng'omwana omuntu matiangi agende motwe na nyaribo mintato bwati simunare ga Nyamira ntoroche ngana agende tokora magendero tiga Nyasaye tubwatisi na ende nayo lyoko na gweta chikando ntokoroche injwa motobe amo ngibona ke gochande to chichinsemo inju to bono totagetio mogusio itonere atware ekerogo kia itaiga na intu bono ntwaba gusina batoko baigo ayo mpisho bwena likibokirwa kurwa Munyamatuta ase chikanisa chiali pat Pentecostal Gospel Church aba bagoteba ngana ndo ikange na Munyamatuta ikange aso korra chiskora sibujiri chia ino tari babangina na kikiagerire twachira sopa twerecheste omanyengan ekene ntoni magega yo monto muriri gotoni magega sabanta bangaini oyo minto matiangi nigo tori magega abangina mwachirega aso jakora sa UBA yeito mwarecha sire mwezi pi naende mwaitire mwezi pi kare gendo ngeo yasinya yatoka bali ngambi ya mono ko banga toleta likienda karo ndo chingi wete more 3500 Nyamira County turaleta abantu almost 3500 turaba register na inu abanyana mababa alimu kuchara ya kuchirisa mande kole jesa ba to ko basomi na muchi kole jesa bande Mwanchumu rigiriria ekero tugutigana nayo na kwenda ase sekta yobochanu oburwire bwa kansa nigo ase emyaka mingi bono bwabere bokwira abantu abange abandi gusiria ebimo au na abandi gutigara bagenderete guchandika wetera ase oburwire bwo kubwatekana nayo nigo amateyemo kurwa ase ekenyorokia ria kumba imeya gesima ase kaunti ya Nyamira erebirero kubwatekana no kwa kumusaibu nkeyo weekend ya eta kurwa ase oburwire bwo obwa kansa neye maiga yere gusiria omurugyoye inse y'emyaka 3 ya etire nigo bono abana bake babere bagutigara ase enkeyo asibone amateyo yaberege kuburia serikali enyare ko bagekorigia chinchira chekerero chokurwalia na boigo kurwania oburwire bwo bwa kansa. Daniel Ontiri na ikirana ase amateyo na gutwariganiria oroboti rwa soboime chiroboti iguru yuguko kwaye kwa mubasokano nigo chiachakirete hasi mitandao yekerero abange bakabwatwa na mayanda yugukwa ku mosawiga w'emyaka meke ezirobiro mumanye kuragesima hasi bunge yakitutuma saba hasi kaunti ya Nyamira Ezra nigasirire tubugemo bwaye hasi nyegitaliemo ime ya Nairobi maga yukuraro burere bwa kansa hasi gekegeke iya chete komanyekana chingaki ya ringi stage yo mwelio chingaki konye ya mwingeire. So the doctor was open agatotebiaya. It's like this cancer ya Ezra ya chirale and it has spread very fast ya ikireba semeseto. In short ya totenga some organs kusebi mubiae byachakire kuba dysfunctional
so that's why no enkera go boost go oxygen yeye tari kunyara gokoraki tari nyara ko respond bwa. So it could be in that mask ya oxygen yaba stable lakini gokorusi and yairanance rendo munyagitari ati clearly enjira ya spreadly it is in the 4th stage tukakumi sana tukalira abu sana but here of course we could not tell him. Ogokwa komosa wiga niko gwacha inse yemeke 3 kurwa chingaki chukokwa komurugyo ye nyagusira Helen Kemuntu yubo gosirete bo mubwae asinye gitari emo imeyo mochebo songo chingaki arenge gokonywa konyoro mwana nabanyagitari ekibono kya mwirete atega magaga abana bake babere nababaire bakorendwa na tatu mwabo nyagusira bono olende on Saturday nabo twarenge nere nkarra lende bono towards the end of that day uchakire go struggle no gukwana uchakire kwa confused kinda he could talk something kwa ibunga it's not making sense but rende nje kwenye bono lende reality eli ya chirenga nkansa bwate bono kwenye bono na chakire otabona nyasaye mokonyi na uraro le buno koraki no komokonyi ase nkayabo ase kenyiro kyaria kumba ase county ya Nyamira maliganyo nigagenderete yemiroberio ya matanga na korengana na mumuru mwabo nyagosira okukuko iga nikugwachete chingaki chimbe chingaki basemeretia mange kurwa somosa oyo igasira asoboroire bwa kansa ubu bwato chandire sana na nde butari go chibwagundulika raisi usually bogo chabwa bandi first kerobo ikire chi stage chia stage 3 stage 4 na liye bantu abangi bacha bama and usually kerobo ikirabo mbuligo chibwa bwena raisi pona nonye emirobolio kegenderete amabori mange nigoro yobugima nenchira abana baiga babere abatigarete barachi gukinigwa na gosomigwa ache skuru ao mono chinga kechiga amasomo agenderete koba yerigori rigoro iga Kenya nichinga kecho koboria kwabekwa asonde bwensi bomoyo bwogwanja kwesokia na kobasira. So we could wish that abantu baminto asemwabeta well wishers kende yonsi uranyole unyale ko donate to us we will appreciate so that toe mumroyo a befitting send off equally tunyale ko batoko genderali a generation yae through abana aba amarigaiga nikagenderete kwenekigwa nonye ngoika hasa banyakenyero bensemeye bakorera kweburia na kweria byara igoro yokokwa kobeburia baiga ikibono kerachi gutiga abana baiga semechando dioka baisa konyorerwa enchira yokubakinia nkuru baterigeta seni kyagatembe kurega se county ya Nyamira iliterane ngoro kwa Daniel Untiri. Engora ya Venesana uchia ase ya Mateyo. Umamsiye buwodia Kisii Central umusike Wilfred Munyenye yoge nigarure ogosegeta guchiase abaibuli bonsi kubwaterana elio gusira chisemi. Umusike Munyenye uyuikirana asege ikaro gie kamati enene yesukuru yege komu ni naboigo abaibuli ni goboigo abagakorera igatie miroberio elie Munyenye aberega kubeka ensemo elikoene kibuna ngosira chisemi kubwaterana no mugavana bwe county ya Kisii umusike Paul Simbarati naboigo umujumbe bwe bunge ya Nyaribali Masaba umusike Zahir Janda gosira chisukuru chonsi umusike Aaron Ototo Nyaingiri na roboti uru aso wikirano CD ase county ya Kisii kaukwana ase skuru yoboroso yake kom Munyenye nigakwanira kwena no kwero ngoli go chiase aborokigwa na boigo okolikwa kwa warokia be skuru eyu arani muno eklasi ya ACD ngasa mitinye bere yaetire bono short listing yagenderete igo abalimu balia ba ACD nande igoromba renge buaye amangana feeding program kolengera lyo mwaka oyo abali babwata abana ECD classroom bagole tulero nabandi bagocha Kisii county asobora ibwo mugabano ito Paul Simbarati igate beta abana wikabanywa mabere banyole nakagati balie ababwatani beskuru yo asansamo yabo nigo bane kibuna okobwaterana ngoganiri eligosukia eskuru yebosio
bakurawa no mworokia munene bwa skuru eyo nigo baerera boigo amagendero ayo agendete kwene kigwa ase skuru eyo. So kwa shule tuko na walimu wengi na walimu wanafanya kazi vizuri, na tunasaidiwa pia na mheshimiwa wetu hapa. Wakati tuko na shida tunamwambia na anatuelekeza vizuri, na tunaendelea na yeye kazi vizuri sana. Mwaka ulipita tulipewa madarasa mawili ya grade 9, na kwa mwaka huu CDF inatujengea madarasa huko chini, wanatupatia madarasa 8 at story building. So ujenzi umeanza. Ekerenga giite kenene na abana academic performance yani abana basome kero mwana amanye saa koraki saa gosoa with the CBC CBA CBC CBE eganage kwa intentionally eko na batutanta inego tari boigo o sinyo tabana CBC CBE lakini ende CBE tari boigo goikobe onaye muno moibori Manyanya boigo niganekia kubwaterana kwaya no mugavana bwe county ya Kisii Omosike Paul Simbarati irigo kinya amagendero asaboigo akwanira bwagashi bwe birasi 5 na 3 ebyo bigendete kwagachwa ase skuru eyo wetera sokosirwa no mujumbe bwe bunge Nyalibali Chache Omosike Sairi Chanda contract anjacha ekanyora mwabekira ali egento keria structure eri atambalo elinda abana barasomere sauri twatagura mata wetera so muradi bwo muchumba ito Sairi Chanda again time again to keringo kerusimole tonyore kerasi ekiyagia ICD asobura iwoyo mintoga bana Simba Arati amona inche Wilfred Manyanya yuge igasa mangana magendero morocho muchumbo ito Nyalibali Chache igarwete 2.9 million ekeronara nechinke nkamugasa kagenda nona samatanga kaenda skiretio kamatebia 2.9 inchi okara kende bono nato ete 18 million tokore birasi ebyo elinde biere eine gasi yaito elitua mwagite chikura noni nje yenga kora negasi yaino mwagite chikura igo muradi yo gwetera chair na PTA ntotage tiorare kibese ikira account yaito Chingakie checho nigo Omosike yoge abolia okobwaterana gati ya borokia na boigo abaiboli eligotanga aborokia gotomato mwachibesa korwa ase eskuru na ya principal ne committee yao moko na goseri abana lio kabaichule para ngo imoka mambia anyora abana abaikire para digo muibuli yache moikaransa bisi abeke amakakati abeke amapatano ngakiagwa kana kibese bakege egori libaeteti ere nombono karungo ruone gango chikorigererie para nanyora abana bakoreteki Haron Ototo Nyaingiri Gatembe TV Mwancho murigereria oroboti urwaye Aaron Ototo na rugotoira aso mutimuko asense mentangani yekeonga chinsa ibere kurende ase kagitari getambe nkoirana turi erinyandire gokumanya mange buna agendete gokorekana tobase guskare Korista Training College inakupa mafunzo bora ya teknolojia na ujuzi wa kisasa unaohitajika sokoni leo. Tunapeana kozi ya Computer Studies katika Basic IC3, Advanced IC3 na Computer Technician ambapo utapata mafunzo ya kutengeneza, kutatua matatizo na ujuzi wa kitaalamu wa kompyuta. Tunapeana kozi ya Graphics Design katika Motion Graphics na Still Graphics. Badilisha ubunifu wako kuwa taaluma ya kulipwa. Tunajivunia kuwa na kompyuta nyingi za kisasa kuhakikisha kila mwanafunzi anahudumiwa kikamilifu na kwa kuridhisha. Korista Training College ipo Suneka Town, Asumbi Junction. Tawi letu lingine liko Homa Bay, Sophia Estate. January intake inaendelea. Usikose nafasi ya kujiunga na kizazi cha kidijitali. Piga simu sasa 0707185119. Korista Training College, the heart of the digital world. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye muna mangana watika
kira chingaki ase channel ya YouTube ya Getembe TV nigo togukora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Getembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Getembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share n'abasani amune amate ejo baigokie bemanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyaliko bagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Getembe Television Network ekenakyo ekeonga kiamamogusie. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on, practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imishangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano y'ekikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyoma enyangi gusuko kwa kuyomino emijega bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega ashirigo lidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi bitabo bare nobo manyi wiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp gosigu yakisi migwitira namba 0741499726. Mwanchu murigereria karibu nande asesemeye ya kabere kiunga chinsa ibere. Muraibu ense ya Kenya, Daktari William Ruto nigaberega kurwa esegeto ya bene gocha sabasae gotwara ogosemeria anene gocha sense ya Kenya. Kagokwana ime ya magacho yobomenyo bo muraibu ense ime yo mucho Nairobi State House. Omusike Ruto nigo aberega kugikeria barai anene bali babere bakonia ogotasemeria gocha sabasae anene ase ense ya Kenya. Nigarenge kuyakwana yiga ekiraregania omoyega bwo kubwatuke byagwa gochase egati yabasai ime ye county you. Venture St. John Kilimambogo, and as we do that, the next lot is Brook House School of Brook. Standing here today as a Gold Award recipient is an honor I do not take lightly. Not just because of the certificates we've earned, although that's definitely an added bonus being here today, but because of the journeys behind them.
Through the award, I've learned that some of the most meaningful lessons don't always happen within classroom walls. Your Excellency, the young people we honor today are the citizens who will shape tomorrow. Through the President's Award, we impact young people with integrity, service, and resilience. To elevate Kenya to a first world status within our lifetime, I did so with absolute confidence in the extraordinary potential of the young people of our nation. I am confident that our youth possess the capability, the energy, the talent, and the resolve to turn our grand ambition into reality. As I have said before, and I say it again today, with conviction, Kenya's youth rank among the very best in the world in terms of our human capital development. You have the skills, you have the aptitude, the competence, and the expertise to excel wherever duty calls, whether here at home or in the global stage. I want to urge every young person here to believe in our country. Do not allow yourselves to be consumed by the pessimism that afflicts some voices in our public life. Optimistic people see opportunity in every challenge, while pessimists see only obstacles in every opportunity. Kenya's future belongs to those who choose hope, effort, and purpose. Congratulations to all the gold awardees and life members of the award holders' alumni. May you continue to shine brightly, and may your light illuminate the path for many others. Ekiama kia UDA nigo kiaberigie kwaregania abarai bonsi bali bachorire amone kiamekyo ase omusangiririkano munene ime ya State House ase omuchu Nairobi kagukwana nabari kibamangana umuske Hassan Omar oyoro muri kyo munene be kiamekyo nigabaga kwene kibuna ekyo negetambokerekemo egiokoro tutachira chonse chiri serikali ya Kenya kwanza yabetege kulira ba Kenya. Tuliamua kwamba tutakuwa na kongamano la National Governing Council ambacho ni kiungo kinachojumlisha viongozi wote waliochaguliwa na pia waliochaguliwa kwa namna ile maalum, wakiwemo magavana, manaibu wao, maseneta, wawakilishi kutoka bunge la kitaifa, women rep, wawakilishi wa kina mama, watu kama sisi ambao ni wawakilishi kutoka bunge la Yala na wengine na watu kutoka zile bunge za kata ndogo ndani ya taifa la Kenya, ambao utakuwa wiki ijayo tarehe 26 Jumatatu saa 2 kamili katika ikulu ya Nairobi, ukiwa utakuwa chaired na party leader His Excellency William Ruto. Hapo tutaangalia ama tutajadili ile hatua ambazo zimepigwa katika kuhakikisha tumetekeleza manifesto ya chama chetu ambayo kwa maarufu tunaita the plan ama the bottom up economic transformation agenda. Vile vile tutapata kwa mara ya pili kwa manufaa ya viongozi wote zile party grassroots elections report ambayo itajadiliwa pia kuangaliwa vipi tutaweza kusonga mbele na masuala ya uchaguzi na kuimarisha chama katika Nabaigo ekiama kia National Economic Development Party NEDP ekyo yekorawa Nairobi gavana mukuru bwe county ya Nairobi umuske Mike Sonko nigo kiararirirwe chikobeka abarwaniriri ase ebirogo birebosa asobochori oboke obolebosyo kagukwana emaragoba yeritukuregoro muri kyo manene wekiame kyo Ben Mulwa nigo atebiribuna nigabetega korokia okwegena kwa yebuna ekiame kyo ingechigokore buya asobochori obwo obolebosyo. Chama cha National Economic Development Party. Siku ya leo
itakuwa ya historia. Chama kile ambacho kimejitolea kusimama na kuhakikisha haki na maslahi ya mwananchi wa kawaida yameshughulikiwa na yametimizwa katika uongozi. Leo tumepata nafasi ya kwanza ya kuweza kuwapa cheti wale ambao watatuwakilisha katika uchaguzi mdogo ambao ujao katika maeneo tofauti. Tuko na wale wagombea viti kutoka eneo la West Kabras kama MCA. Tuko na mgombea kiti ya Excellency wa mgombea kiti wa kutoka Egurore ward ambayo iko Beere North. Tuko pia na mgombea kiti kutoka Muminji ward ambayo bado iko Beere North. Na mwisho kabisa tuko na mgombea kiti wa ubunge kuwakilisha wananchi watukufu wa Isiolo South. Safari hii wakati tulianzisha kusajili chama, nia ilikuwa tupate platform ambayo itahakikishia mwananchi wa kawaida nafasi katika uongozi. Na Your Excellency, leo ni dhihirisho ya kwamba mwananchi wa kawaida hatimaye amepata nafasi na ako na haki, ako na uhakikisho wa kupata haki katika uongozi wa maeneo tofauti ya nchi ya Kenya. Mwanchumu rigeriria agwikira buno thukubuturira mang'ana maya senchira yobuikirano kurendege koraga chinsainye na ndentwirane ase kiunga chinsainye elio tugendere kwimanya bali bonse bagendete gutubwatia ase mitandao yaitu Getembe TV Facebook na boigo YouTube muna Getembe TV tugwakambie muno ase ngencho yo kugendera gutubwatia AM ase yamo gendera gutorobulira burubya tumerenege koraga chinsa inye nigo twabere tukubwateranera Wilson Makori kurugalia sensemo yebimanyerio kurwa sensemo yo chikamera nigo twarengenere Wilfred Matundura na bigo yorikwanekia elio gine chibicha bya wikiri niga kuruku DJ Atsan nchani gonkuru kwa Ruth Kemunto.